faikya press mito norok jotono nukhana tini bibor digi kaisa press meet nongkhomani kaisa viral lungmani je contact dana tuye ani ti kormo bisi ti kormo edisi bilisho sing para kaisa sini Dapuk Subroto bo online tender mangka amni bagai kisu songkok sukol borok saksana ti pramotan borok ini hino ang borong no belai wanao tai tam sanen borong bagai ani buko shobdo sekere bar khaye kaisa borok tender mama no borok khaye humki domki cylinder di tender haye rangmari nai haye norok kaham tongmanglak lama nongkhor manglak ini domki rijak borok tabu je tender mannai ang jehetu tui korma edisi bisini ano selected phonongtu chairman ni songweri kaba borok ani thani daros tong phaikya amuni bagino dini office mito phaimani borok tabuk kiri laijak thomdom laijak kiri oi thomdom laijak angkai borongna ang asustori ka baka thangka bongni nogo asustori ka kunungya tibra motha kuni dinomo hai samong khaimiya jara khainai borok kuni dan dokhana ba hamjagi maya amuni bagai bubagra no ba ang poinamu chungu bubagra chaya khainai no bul no amuni bagai pora podakhyep nana nango amo borok rongni biridde purup norok mannai video clip tongo sabo tong amung kaya video clip na kan jotono mung sejago nang nago thangmani ya golole je tabu tender drop khadi yakhaiba tender rosadi je nang o borok bai thangai malai mani sabane bongna harkabo belai kha leng samani tai wana ma sisakok tai belai dukho banango je sini kaka Subroto tender mamani amo hagena bin nogo je phaimani hageno tini waisaya ani bisiwo bar sem sini tipra mothani no ani tipra mothani ani tipra mothani borongno tini salsaya abuni segangobo koyakbar duibar tinbar jorotei ani bisiwo mo haikot na angka जों Subroto no mana ung yakhaba oyana bodang Subroto noraya alada borongni ora bongkha abuni bagai ang kokti sajak patio bang kokti sajak patio kokti sapurang kang caya hinjago dini kitchen norok mic korang ai to kana nakar sano dini bisho kono pujani din jotono tongthalajak khang kolajak haipono ang sanamusung debu tabule dorjo laika bubagarani sengkrak jung jotono hamjago haipono bubagarana hamjago hungkai mohai illegal samongke bata khaitu ani bisiwo o waisa waini waikham jorotei mabake belai ang khadu khonangjak bobishyoto tai mohai tangthu tai o je phanero no bang te sanamusung please norok bubagrana hamjago hungkai norok mohai samongo taku buldi hambai nang kisa ta sumung tongko jeta bar dorjo sara mani dorjo khlai mali mani abaki oborong roda phayara borong borok tongo koyekjon borok tongo apurong tepsi borok gila mani kok tobe othoso borok baksa siawi phayu baksa chini yuddo ang hilama kok salake apurong kai কিন্তু chini yudni koyekjon cherang borok siate di sok payo koyekjon borok bai family of jagai ingo jagai tu dulle jagai borok sok payo